Haino hai 26 Asram Bari constituency ni bisingo khobjak Sikari Bari ni Takulet Omrit Deborma lai thangnai salo wa phala thangthani bui bai butharjakmani yaglo haino hai bosa khorok ni tongmabo khoroksa lai thangnai salkisa sekango langma toi thangka abono khanawai thangai chuba chu khaikya Asram Bari ti pramotha manjaka political district working president Boromgonang Titik Deborma zonal chairman Boromgonang Bishu Deborma block vice president Boromgonang Subol Singh Deborma apasojo Bila hamai sini media pasu tuno begini hanya hai saja suku suku yang masuk di coba kesana elajak Sikari Bari bisini 3 nomor wato abo ajengkur kami no klayo awal sung pemang kai actually salah tangkai por nok parangnya kai ba kami ke koro ya borok purwa basai Bari bisini andro 3 nomor wat abo Sikari Bari no Gopal Nogor Sikari sung saya makana tanai tar paso saja kasih sini ditangjak sini Boromgonang Omrit ini buaya bertajagai abang orang sini media orang nong bisnis kayak kebangunan orang nukana buaya bertajagai borok terima nih lot ini bang nuk borok tongragia pakai bakure hasuk paraba tong sana sih setelah proses susuk pusai tong mana pusai buaya bertajak kah awan bagai borok ini orang sini Campur Sikari Bari bisini di nomor wato orang borok kai tongka sini Boromgonang ditangjak Omrit ini logisong orang sung kama kai bini sini Boromgonang Omrit ini bini busajuk bini sajuk pusu borok korong itu mana obokai nukana bokai okara tekesnya pusu soibo sorungka tanai kisutin aja bini saksuri hanya kiu bawa unggul hospital tangai tijaka borok orang bisa kering umano karena borok sampai treatment of family ya orang sungguh saya menselam dia, tapi orang kau kure sung buka kamzak bong ni
ja haya sa yang sungo subai malia hai malia magai apa dili purni paithani pandawa so dili bini tero dinwa kihisa borno suba so klanyain phajak ro kobang rimi akono sung kihisa bo khoksa khongnei 5 taka 10 taka mile nai no sung dili je khaniro sung suba so khaman klayo ora sung dili phaiman jaka ang ji by political district development ni working president Yusuf Deborma tai ora phaiman jaka pagi asini kwai zonal development ni chairman sini borong nang Yusuf Deborma tai logi tongo sini sabisa sambari block committee ni vice president sini borong nang Subol Singh dongo tai sini regional ni kobuma tai bagi leader tongo tai sini basai bari regional ni vice president sini borong nang Yusuf Deborma tongo tai logi tongo sini o sikar bari bisini chairman tongo tai member tai sini regional kobuma tongo bolong ni jotun bumang sale sini protection ngubakina so sini ora porno phaimani kobang suk rinamu sumo so rimaya apero demante chung sini porno ro suba so thenai ne chung phaimani ngo hambai